señores, miren, esto es parte de mi trabajo. Este traía un liqueo de aceite arriba. Miren cómo quedó de limpiecito, lo lavé por bajo para que el día de mañana, si hay un liqueo, que detectemos de dónde puede haber otro liqueo. Miren, bien limpiecito, miren, así de que ahí está. Vamos a, para que vean, vamos a bajar. Vamos a bajar para detectar para que vean cómo quedó limpiecito, para que quede contento el cliente y que vea el trabajo que se le está haciendo. Así de que miren, miren, miren. Bien limpiecito, miren. Así de que échale esto para que se vea mejor. Miren, miren. Ahí está, miren. No es para decirle al cliente wow, no, simple y sencillamente le estoy poniendo este líquido para que ahí lo tenía. Chulada, miren. Así que ese es el trabajo que le hice. Primeramente por hacer bendiciones y feliz Navidad, y que se la pasen súper bien con toda su familia, y les deseo muchas bendiciones y próspero año.